F3! Fanno male le ginocchia, nervo sciatico! Eccolo là.